No, szefowie i szefiny, co tu dużo gadać. Kontynuujmy te dzieło. Czyli jedźmy za Ważny ten Guillaume. Milftonem. Almerin dbał o jego wychowanie. To jego krewniak. Dobra, ja to wszystko wiem. Chyba. Szczeliłem. Ale pięknie, nie? Bella. Dalej, Płotka, dalej! Dalej. Satanus pozdrawia YouTuby. Była kusza. Znaczy kuszę mam, ale ja kuszy wyjątkowo mało używam, także... Swoją drogą ciągle nie mogę się przyzwyczaić do waszej rycerskiej mowy. I do tego, że raz mówicie kwieciście, a innym razem zwyczajnie. Jesteśmy błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej pani. Gdy występujemy w jej imieniu, zobowiązuje nas tradycja. Tradycja to jest takie imię. Narodziła się nowa tradycja. Jak wiadomo, no przecież każdy wie, że tradycja to takie imię. Nie ma Odpocznij. nikogo? Pewnie już zabrali ciało. Rozejrzyjmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyli. Aha, mógłbym zabić jednym strzałem w głowę. A, no to spoko, że nie wiedziałem. Ale może to i lepiej. Podkute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Chodź, zobaczymy, gdzie poszli. Ho! Milton. Szli wzdłuż linii Milton Friedman. Może ciało leżało na brzegu. Coś tam gurgla. Nie chce się jej filmów edytować. Kurde, a co tu edytować? O kurde. Ostrożnie. Ej, parszywiec, to nowość. Ej, mocny on jest. Kurde. A one wybuchają. A, to dobra. To jak te takie inne śmierdzieliksy. Jak one się nazywały? No, co jadły trupy. W podstawce. I no takich kolców nie miały. Zgnilce, o! O. Coś w tym deseń. Wywaliło. Dobra. Zabił je zapach krwi. Szukajmy dalej. Nie no dobrze, moi drodzy, nie spoilerujcie. Spoiler to jest ban. Do spoilerów litości po prostu mieć nie można. W takiej grze polskiej, naszej produkcji krajowej. Brutto. Krew. Gwardziści wyciągnęli te sieci z wody i pocięli je, żeby wyplątać poćwiartowane ciało. A woda taka, że aż by się tak na intka Sprawdzę, czy czegoś nie przeoczyli. skoczyło, nie? Tak, to na pewno. Wszystko, co niesie nurt, osadza się na tej płciźnie. Tak, strasznie tu cuchnie. Dupi się go do sam dupi fes. Dobra, na bombę.
Jakoś kastla tu jest. Beuklerskie buty. Ja tu będą nazwy, dużo takie romańskie nazwy. A ja romańskich języków, moi drodzy, nie poradzę. Także wybaczcie mi, jak będę kaleczył. Nie mówię ani po francusku, ani po włosku, ani po... No nie znam języków romańskich za bardzo. Ja raczej znam języki germańskie i słowiańskie. Jak już jakieś w ogóle. Ale woda superancka. Najlepsza woda ever. O! Ładna chustka z monogramem DLC. DLC? Pewnie należała do arystokraty. Sprawdzę jeszcze. To jakiś podtekst chyba. Z tym DLC. Gdzie coś jeszcze może być? Gdybym był tajemną rzeczą, to gdzie bym się ukrył? No, ślady prowadzą tu. Z ubrania zostały pokrwawione strzępy. Ale spójrz na jakość sukna. Droga tkanina. Ofiara była zamożna. Zgadza się. Szlachcic. Spójrz. Ślad po zepchniętej na rzekę łodzi. Gwardziści załadowali na łódź wycięte z sieci ciało. I gdzie się zabrali? Musimy ustalić, gdzie. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać. Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom i wiedzą, gdzie popłynęła łódź. Zapytajmy ich. No, myślę, że będą tacy skorzy do pomocy. Jak wszystkie postacie tutaj. Zdaje się, że mamy widownię. Dziwisz się? Miejscowi będą opowiadać jeszcze swoim wnukom o dniu, w którym z sieci wybierano poćwiartowane zwłoki. Gawie ci pospólstwu. Panie, no nie było wtedy internetu, to coś się oglądało, no. Jeszcze jedno. Mnie to nie dziwi. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem DLC. Mówi ci to coś? Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii. Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś? Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności. Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem. A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości. Ta. Wielu miał wrogów? O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać. Dobrze. Porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody. Niebawem Szefie, ja mam jakieś nowe buty. Z Kalkuty. Co ja tu mam za buty? Takie jakieś... Ja i takich nie mogę założyć, to w sumie w ciuli to mam. To jest mapa z Toussaint. Toussaint. Duża. Dużo rzeczy do zrobienia, fajnie. Fajnie, fajnie. Oni mnie za każdym razem teraz... Kurwa, co ja zrobiłem? No, tak ma być. A tu mi jeden wydupcyło, a czemu? A czemu, a czemu? 2, 4, nie, zgadza się, to czego ja tu nie mam? A nie, 5, tego nie mam. O, dobrze, zgadza się.
Dobrze, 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 dobrze. Że na tych punktów w ciule easy. Już nie mogę lepiej tego zrobić. To sobie na maksa porozwijam. I dalej będziemy obserwować, co się dzieje w świecie wielkim. Będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór. Przecież ledwie co wróciłeś do Toussaint. Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia. Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę. Dali większą czcionkę. O, coś się stream zepsuł, nie wiem dlaczego. DDoS chyba. Chyba DDoS, ale zaraz powinien działać. Czy to się będzie dało rozwalić? Nie da się niestety. Ale czy to się dalej nagrywa? Tak, nagrywa się dobrze. Dobrze, dobrze. Może mi się kurde net zepsuł. Taka opcja też jest. Nie, już idzie. Już idzie, to coś się stało tylko. No, oświecimy pochodnie, bo jak można, to czemu nie? Zawarte. Geralt jest taki silny i taki w ogóle ten, a nie umie takich drzwi drewnianych rozpróć. To jest podejrzana sprawa. Obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anariety. Anariety? U księżnej pani, zapomniałem. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość. Ciężko na służbie. A oto Kuroliszek. Ciężko, ciężko. Oglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Kuroliszek Wiesz, tu to... sobie nie zjesz lepszej zupy z raku. Kuroliszek to był taki potwór do zabicia w dwójce, w jedynce w sumie. W jedynce się polowało, a w dwójce się odbierało to zadanie potem. Z Kuroliszkiem. Żeby pokonać bestię, nie starczy odwaga i pewne rany. To nieczysta siła. Oni mają nawet te... Oni mają te czapki, znaczy te czapki, te hełmy. Jak rycerze... hiszpańscy, o ile się nie mylę, nie? Hiszpańscy rycerze mieli takie, znaczy hiszpańskie tam wojsko generalnie. I te pantalony takie pompiaste, galoty. To jest takie właśnie klimaty. Wszystko się zgadza. Na honor. Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet? Z zajęcia. Inaczej, panie de Peyrac-Peyran. Długo was nie widzieliśmy. Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również. Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raków? No, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone. My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię. Zaprosiliśmy do stołu 2 ludzi. Ale jako, że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia? Geralt, w sumie Niklaus, ale... Nazywam się Geralt. Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac-Peyran. Dajcie już spokój z tymi docinkami. Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii. To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło. Gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone. Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie. Był ranek. Poszedłeś sprawdzić sidła na raki. I co było później? Wyszedłem przed chałupę, patrzę,
Na honor do rzeczy, dobry człowieku, Hmm? wiemy już, że znalazłeś trupa zaplątanego w sidła na raki. Co było potem? Widziałeś kogoś w pobliżu? Coś szczególnego zwróciło twoją uwagę? Nikogo nie było, tylko ja. A szczególnego... no... Co zobaczyłeś? Tylko jak usłyszę, że niebo było czerwone. no... Głowa trupa wyzierała na powierzchnię. Oczy wybałszone. Język siny na wierzchu. A obok, na wodzie, kołysała się dłoń. Przyjrzałeś się dobrze tym kawałkom ciała? Tak się przelękłem, że pobiegłem w te pędy do miasta. Wróciłem z gwardzistami, a oni kazali mi się trzymać z daleka. Długo łowili te kawałki, długo. Sieci mi pocięli. Tak były zaplątane. Szefie, to jest nie lada problem. Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali? Na drugi brzeg rzeki. Przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie. Ej, O, tam była przecież Corvo Jennifer. Bianco to włości barona Rossella. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje. Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana. Jennifer! Nie, nie Jennifer. Kto to był? Ta kobieta, która... Chyba nie. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła. Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być. Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych. Wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossell siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro. A mówiłem Rossellowi, że w końcu się doigra. Ile można jechać na dawnej sławie bohatera? Wierzyciele w końcu się połapali, że nici z obietnic. Cóż, takie czasy. Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów. Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów. Tak o rzeczy. Mówi się, że bestia jest karą bogów. Rycerze odwracają się od dawnych obyczajów i z obrońców księstwa zmieniają się w liczy krupy. Jak ja ci zaraz... Niech mówi. Księżna kupczy tytułami i wynosi do godności grzeszników. Zeszliśmy z drogi cnoty. Straciliśmy łaskę bogów. Wtedy bogowie zesłali na nas dopust. Nie słuchaj tych bredni, Geralt. Pewnie zasłyszał je u jakiegoś ulicznego wieszcza. Po prawdzie tych wieszczów wysypało ostatnio jak ulęgałek. I wszyscy powtarzają to samo. Czy o bestii mówi się coś jeszcze? Poza tym, że jest karą zesłaną przez bogów? O, ludzie nie są głupi. Przecież widzą, że bestia zabija tylko w dni świętych patronów. Wybredna jest. Czyli na świętego Mikołaja zabiłaby mnie. No. Dziękuję za gościnę, ale nam Lipa. już pora. Pójdę obejrzeć ciało. Corvo Bianco jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz. Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki. Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych. Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu. Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie. I powodzenia, Miltonie. No, nareszcie mogę iść. Ja lubię dialogi, ale lubię jak mi dają łazić też. O ile można. O, tyś sławny Geralt z Rivii, prawda? Tak, to ja sławny Geralt. Wszystko bierzemy na pniu. Książęc, urzędnik szuka pomocy.
Pewnie będzie można dobrze zarobić. Będę sobie też tu robił po boki, bo będzie sporo zadań. Gwint. Gwinta to ja raczej grać tutaj nie będę, chyba że poza streamem sobie będę grał. Udaj się do Corvobianco. Beoklerskie safari. Nie no, wygląda to mega. Szkoda, że nie mówią jeszcze na przykład w języku jakimś swoim, nie? To by już w ogóle było superancko. Nabrałem tych zadań sam gwint bez mała. Idealnie do mnie. Tu jest tak ładnie, że mi się ani nie chce na koniu jeździć. Wolę sobie tak połazić. Może jak... Walki. O! Muszę się pośpieszyć. Ciulańsko. O kurde, konie uciekają. Zaraza. Zaraza. Zabójca pewnie nadal jest w pobliżu. Wszyscy skonali. Gdzie ten killer? Jest w piwnicy. Jurek killer. Zawarte. I co wy na to? Czy jest tu jakieś drugie wejście? Tu chyba nie. Ja w ogóle sprytnie wylazłem z placu. Tu się włazi do piwnicy. LOL. Ej, wystraszyłem się. Ślady małych bosych stóp prowadzą do wnętrza piwnicy. Rzucone o ścianę z wielką siłą. No nie. Zaś jakieś wampiry. Trzeba było nie lada siły, żeby ją wyłamać. Skurwol piwniczny. Najbardziej jadowity gatunek. Goła baba! To ciebie widziałem w gospodzie. Goła baba hopa zjada. Dlaczego zabiłaś tych ludzi? Nie chodziło przecież o głód krwi. Joto smola. Degrengolada. Cycki. Plus 18. Nie musimy walczyć. Ale would not dupczyć. Mylisz się. To komplikuje temat. Nie mogę pozwolić ci odejść. O! Bruxa! No naturlich of course. Kurwa, ciężko się ciula w coś, co nie widać. Ej. Jak ja mam ją zabić? Przecież to jest, kurde... Księżycowy pył, no tak. Tak jak z tym, wilkołakiem. Tylko, czy ja to mam?
To jest dobre pytanie. Oby. Ale może mam. W Irden. No, sam złap go w Irden. Nie no, w Irden też by można było chycić i czulać. Bez pysk. Czekajcie, Jebła. Petard nie mam, ale w Irdena chycić mogę. LOL, Geralt, ale nie tak! No to fajnie ciulo, nawet jak jest... Kurwa... Nie, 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 szefie, szefie. Geralt, please no. Ale już było dobrze. Już było dobrze. Zabraknie jeszcze tylko jeden ten kuncek paska życia jej został. I już ją porobię. To jest do zrobienia. Tylko muszę być bardziej ostrożny. I może jakiś na miecz trzeba było dać, jakieś szmarowidło. Petardę może w ekwipunku. Kurde, może mam w ekwipunku. Już nie umiem gadać. Może mam w ekwipunku. Dobra, zaro. Teraz nie wiem, gdzie one by były. Mam północny wiatr, zamraża, gwiazda tańcząca, księżycowy pył? To jest to? Chyba to. No gwałci mnie ta Bruxa, fakt. Chyba to był... Albo bomba dwimerytowa może jeszcze być. I co, ja tego nie wziąłem? Kurde, jak to się rzucało? Jakie uniki jebana. Widać ją. Tylko ona jest, kurde, ciężko porobliwa. Nawet pomimo... Dobra. Zabiła tych wszystkich ludzi, żeby dotrzeć do ciała. Co Bruxa robiła przy stole? Killer's dead. Jak to zdech?
Najważniejsze, że padła. Reszta to detale. Ależ cuchnie. Napuchnięte od wody. Obie ręce odcięte. Ciało zostało poćwiartowane, tak jak sądziłem. Ani chybi. Długo leżał w wodzie. Głowa jest napuchnięta i w niektórych miejscach nadgryziona. Ma coś wypchnięte do gardła. Co ty gadasz, Geralt? Wypchany monetami. Fajnie. W zasadzie. Nilfgaardzkie floreny. Z kilku różnych prowincji. Jeśli to sprawka mordercy, to mamy do czynienia z potworem rozumnym. Ciało zostało porąbane na kawałki już po śmierci. Uderzenia zadano z wielką siłą, a kości są przecięte, niezgruchotane. Stworzenie, które go zabiło, ma długie pazury, ostre jak wiedźmińskie miecze. Najpierw przebiło nimi serce ofiary. Nie zabiła go Bruxa. No i... Trzecia dodatkowa dłoń. Nie należała do ofiary, ale pewnie strażnicy nie zauważyli tego, gdy To jak z Ewą Tillman. Przypadkowa dłoń Jest odcięta. możliwe, że jest jeszcze ciepła i wciąż płynie w niej krew. Kilka gatunków potworów ma silne zdolności regeneracyjne, ale nigdy nie słyszałem, by odcięta kończyna po tak długim czasie zachowywała się jak żywa. Później dokładnie zbadam tkanki. To jest- Może czegoś się dowiem. Rączka z Adamsów. Mówię wam. Podsumujmy. Mordercą najprawdopodobniej jest potwór, ale nie Bruxa. Zatem dlaczego wampirzyca przyszła tutaj po odciętą kończynę? I do jakiej istoty należy dłoń, która nadal jest ciepła po ucięciu? Co ma znaczyć mieszek wciśnięty w gardło? I dlaczego ciało zostało porąbane? Dużo pytań, mało odpowiedzi. Poproszę Palmerina, żeby zabrał mnie do księżnej i wypytam o wcześniejsze ofiary. Czyli miały być odpowiedzi na pytania. Tradycyjnie jest więcej pytań jak odpowiedzi. No. Tak przewidywałem. Także nie jestem zdziwiony. Ani nic. A może jest tu coś jeszcze ciekawego? No nie ma akurat. Dobra. Co? Arkwell płacze na streamku. Ale ja nie wiem czemu, ja nie pomogę, ja się nie znam. Musi sobie dać radę, duży jest. Co? Kartoflium? Nie, koprofilium. Kartoflium. To by było dobre. Ej, tu jest jakaś arena. Tam w HS-a grają chyba. O ty, oż ty obkurwieńcu pado. Co tam się dzieje? To nie HS, ale też jest spoko. Ja ino czekam na tamte miasto, te duże. Co ty dupcy sobie? Jakie tu eleganty są.
Muszę pilnie porozmawiać z księżną. Dzieci, historia skończona. Wracajcie do rodziców. Ale zaraz, szlachetny Palmerinie. A co z historią o Rydwierze i Smoku? Ta opowieść musi zaczekać. Ale przyjrzyjcie się dobrze człowiekowi, który stoi przed wami. To Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, który walnie przyczynił się do pokonania olbrzyma Goliata. Mistrzu Wiedźminie, czy to prawda, że cnota zawsze triumfuje i zwycięża niegodziwość? Nie. Różnie to bywa. Czasami wygrywają cnotliwi, a czasami łotry są górą. Ale i tak warto być porządnym. A dlaczego, skoro to wszystko jedno? Przypomnijcie sobie opowieść Palmerina. Porządny człowiek gromadzi wokół siebie przyjaciół, którzy zawsze mu pomogą. Zaś łotr może liczyć tylko na innych łotrów. Kogo lepiej mieć za przyjaciela? Człowieka cnotliwego. Wiadomo. I mnie się tak zdaje, Geralcie. Dość już tych pytań. Wracajcie do rodziców. Jaśnie oświecona przybyła na błonia turniejowe i będzie oglądać walkę na arenie. Jeśli się pośpieszymy, zdążysz z nią porozmawiać, zanim zacznie się spektakl. Prowadź. Kto wystąpi na arenie? Nilfgaardcy gladiatorzy? Blisko, no, ale niecelnie. Zresztą sam zobacz. Ktoś Co to zamierza jest? walczyć z Szarlejem? Głupionym przez przywiązanie Lol. do ogona dzwonki? Nasz Harley. W tym złego. To prezent od cesarza. Rodzimy Śląski. To niebezpieczne. Dzwonki mogą nie wystarczyć. Widziałem coś podobnego na arenie w Nolnroyd, gdzie rycerz pokonał Szarleja z dzwonkami na ogonie. Może mieli szczęście. A może dzwonki rzeczywiście wystarczą, kto wie. Tak czy owak, tylko Wiedźmin ma szansę przeżyć pojedynek z Szarlejem, który jest w pełni sprawcą. I to nie każdy Wiedźmin. No i nierozsądnie jest wpuszczać tak groźnego potwora na arenę między ludzi. Kto będzie z Szarlejem walczył? Kurde, Bebok. I Kto jakiś będzie inny. walczył z potworem? Jo, już go poznałeś. Prawda, obiecał, że przyniesie pani swego serca trofeum. Wielka miłość wymaga wielkich poświęceń. Czy długo będę grał? Dzisiaj, znaczy tej nocy już niedługo. Chodźmy. Bo już muszę się też wyspać. Boss. Dedykuję moje zwycięstwo nadobnej pannie Vivienne. Release Już the się Charley. zaczęło. Będziemy musieli zaczekać na koniec walki. O karwa. Tak on wyglądał. To jest ten potwór, co w Szarlejce żyje. Nie. Czarno to widzę. To jest Szarlejka jest za płytka. A, ty już się zajarała? Zaraza.
Taka robota. Musimy mu pomóc. Się Charley wpienił. Musisz być cicho. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy. Kurwa mać. O, ten... Po brzuchu Charleya! Po brzuchu! Ale zajebczył. Aj! To nie tak, to nie tak miało być. Dobra, ja sobie tutaj ten odcinek zakończę i będziemy się z Charleyem, czyli śląskim legendarnym potworem, który wychodzi z Szarlejki, albo to Szarlejka się od niego nazywa? Nie wiem, w każdym razie bestia śląska. Będziemy się mierzyć w następnym odcinku, także jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i wracajcie na następne. Pa!